Yo, what is good, DRG? Today we are back with another banger video. Next time when I say banger, I'm supposed to go like this to do the little effect thing, but I'm probably not gonna put the effect thing on this because I'm gonna be editing in class at school, and yeah, it's tough. Make sure you guys like, comment, subscribe, bro. I'm trying to hit 1,000 subscribers before my birthday, which is in March. So if we could go ahead and do that, please subscribe to the channel. Let me prove my haters wrong and do all that good stuff. Today we're reacting to Gambino 36 Keenan Sounds, Klappmesser, I can't say that shit. I'm not even gonna lie to you. Shout out to the person who requested this video. We got another banger on our hands. Send me some lit German drill videos. Send me the most popular shit that y'all can find me without your boy getting shadow banned to this bitch. You know what I'm saying? Yeah, I don't really know what else to say. Send me some more videos, comment, like, subscribe. And without further ado, we're gonna jump straight. Sure, I mean, I'm dangerous. Mama said, look, boy, you famous. Playing right now. Sound in mein Eisbergjacke hab ich 8 grüne Scheine voll und 13 Kapseln. Den Jungs vor der Haustür, wir sind da. Okay, look, I'm not even gonna front and cap to y'all. Sounds like he's spitting some hot shit. The first German song I heard was probably the best one by far. I'm not gonna lie to you, that shit had me bumping. I had to go Google some lyrics. I don't understand a word that any of these people are saying. There's this one song called Driller, but it got blocked as file. Like, this one dude, he was speaking English in that bitch, but I don't know, ain't got no subtitles, so I'm gonna do my best to my ability to break it down, the lyrics to you guys, and comprehend what he's saying with my limited English knowledge. You probably don't even understand what I'm saying. You probably like, play the video, bro. Von der Stadt öfter Stock, Drogen werden hier im Haus gut verpackt, kommt bei Nacht. So wie Motorradpiraten und raumvolle Laster mit Opiat beladen. Cottbus-Doktor ist wie Resident Evil. Diese Gegend hier kein Happy End bietet. Die Stadt ist vergiftet, sie Junkies auf Alupacks. Ein Block weiter fett. Okay, I actually understand. He was talking about selling to junkies, killing niggas like Resident Evil, all types of wild shit so far. Pulling caps back. I think that's what he's saying so far in the song. It's 48 seconds in. If I'm right, give me a thumbs up. You know what I'm saying? It's not in November though. Der Dealer im Brabus-Benz. Ein Block weiter seh ich Kripus getarnt im Van. Ein Block weiter seh ich maskierte im Laden rennen. Überfall zu viert, Kettenraubschmuck am Planen. Für schnelle Luxuswagen, fette Auspuffanlagen. Immer Trainingsanzug, so wie Pep Guardiola. Mach auf Tisch Tennis, Patte, Haram, Geld durch Nokia. Als kleiner Junge wollte ich den Anzug von Nike. Heute läuft der Junge mit Kilos Vakuumverschweiß. Denn du gehst hier unter zwischen Löwe nach Chi. Deshalb schon immer Kämpfer, so wie Gökhan Saki. Kauf ne Villa für mal mehr. Mein Bruder Z sitzt ab. Mir ein Kripus hinterher. Meine Welt ist schwarz. Bleibe Bandit, bleibe Bandit. Für Euros Luxusmarken, Steaks und Scampis. Bleibe Bandit, bleibe Bandit. Entweder Gitterstäbe oder Reiche, mein Kind. Wir haben die Schule verkackt, wir sollten aufpassen. Heute schicke ich den Nachwuchsstoffe mit vollen Bauchtaschen. Weck dich auf mit Revolver, komm mit Raubmasken auf der Jagd nach Euros, denn wir wollen es rausschaffen. Aufgewachsen. What type of, what the, if that's the policeman-mobile and they got Mercedes and stuff, I don't know how you people feel about 12 in Germany. I just know, me personally, if 12 comes around, I'm gone. I'm out of the situation. I don't know what happened. Police run up on me. I don't know what happened. Police run up on you. You get to yapping. Watch me snitch on somebody. Which, I'm not a street dude, so if I do snitch on somebody, it's not really snitching. It's called cooperating. So yeah. Wespennest, alles verseucht. Ich drück abgepackte Kapseln weg, was Rachen betäubt. Meine Haut fühlt sich wohler unter Carlo Colucci. Deshalb sind wir nachts auf Lauer, stapeln Batzen in Gummi. Komm aus der untersten Nahrungskette und mach steuerfreien Umsatz durch Alu.
Status im Porsche 911. Treff mich Reichenberger Straße, Junkies kochen Stein an Ecken. Von Hochhaus zu Luxusjacht. Wenn wir hören, dass du Umsatz machst, kommen wir fern um zu 8. Puff, puff, Face, lass den Dampf aus der Lunge. Jeder Tag ist ein Kampf, meine Stadt ist ein Dschungel. Kauf ne Villa für mal mehr. Mein Bruder Z sitzt ab. Mir ein Kripus hinterher. Meine Welt ist schwarz. Bleibe Bandit, bleibe Bandit. Vor Euros, Luxusmarken, Steaks und Scampis. Bleibe Bandit, bleibe Bandit. Entweder Gitterstäbe oder Reiche mein Kiez. Klappmesser Sound. Das ist Klappmesser Sound. Sound like some real deal stepper shit, like real deal stepper put my toe. Wait, real deal stepper put my toe on that boy. You Mickey Mouse, you went and told on that boy. Make sure you guys like, comment, subscribe, do all that good stuff. Until next time, I'll catch you guys. Peace.